ubukumkani bukaThixo akabubambi ixesha ubufike ngalo okanye omnye ebamba ukuthi ubukumkani bukaThixo buseza. That's why ndisithi ke ezintanda ukufunda kuThixo asiyondlwanyanela. Asiyonto nje usuke ufumanise uzenzi ukufunda kuThixo bazalwane. Kunendima ezibaluleke kakhulu efuneka umzalwane ezibambile ukufunda kuKristu. Uxhomasikelele bawamangale uYesu ndithanda I think it was 2012 ndoda enkulu ngondandi lapha ndisebenza apha ekhayeni sishumayela kakhulu apha inoba nokunasa bakhumbula sihamba kakhulu komaxesi. Kukho into endayibambayo uthi uYesu udibana nalamadoda eloba inhlanzi bamabheleni. Udibana nabo beloba ntoni? Inhlanzi. Uya samba lamadoda into bebeyazi. Bebesazi ukuloba inhlanzi bephilisa ifamily zabo ngantoni? Ngenhlanzi. Mayibonga bazalwane. Udibana nabo beloba inhlanzi. Uthi ithi indoda enkulu lo mini wathi kubo yizani ndilandele ndiza kunenza nibe yintoni? Nibe ngabalobi bentoni? Babantu. Uze la madoda ayishiya iminatha. Ithi indoda enkulu alandela engamazi umuntu ba ulotywa njani. Wathi fakani ngapha saphuma inhlanzi. Sibanjwe ngani inhlanzi? Zange sibanjwe ngabo. Zange sibanjwe ngabo inhlanzi. Ubusubonga kuthiwa bebephambi zalwane. Yabulela mntakaThixo. Le nto yabangela indoda enkulu mini ithi le nto yabangela babalandele bengayazi. Yayilizwe elikhulu elinamandla. Abantu ababekholwa babengakholwa. Hayi babekholwa babengakholwa. Cha ilizwi yayilizwe elinamandla abangazange bakwazi ukuliphikisa. Mayibonga. Ukufunda bazasivuka nje sithi siyafunda. Bavela kwethu. Uxhomasikelele. Mayibonga mathixo. Ndizama ukuthi madoda amakhulu xa sifunda kuthiwa sifunda kuye. Asiphindi sibe nayo enye into esifunda kuyo. Mayibonga mathixo. Uxhomasikelele. Futhi nje xa ngumfundi onyanisekileyo umfundi idekeni unyaniseke awufuna uvelela kwabanye abafundi ngoba inkosi lento konyana bakaZebhithu yayichitha besiwe ngunina pha ebanxulile ebasepha ukuthi ucela omnye uba makahlale nasekhohlo. Kuthiwa oPetros yabaqumbisa lonto ngoba apha ekhaya bekuhleliwe kakuhle kungekho nto yasihlala bengabalandeli bamabheleni ngokulinganayo. Ngoku uyavela lo mama ufulonyana bakhe bona mabavelele wayichitha. Suvela ufuna uvelela. Ufuna uvelela kwabanye abazalwane. Mayibonga ngathi ndithi ke kukusiphuthuphuthu
songabazi ubukumkani bukaThixo ba sebufikile okanye buseza. Mayibonga bathi usho makabe nathi sama ufenze kuthaba ayibanjwanga uThomasi saba kufuneka uqambe kayibambi ume ngokuthetha. Uyamona umuntu ohleli phansi indoda enkulu, umuntu ohleli phansi ingozi apha ingozi khona umuntu ohleli phansi uyazibamba into uzithethayo yayi ngu-Apollo lo wayefundiswa ngomlomo yayi ngu-Apollo abazalwane bambamba behleli phansi bemmamele yena Matiwane mzalwane eqinisekile. Yile bantu abazalwane ngokuphakama kwakho sometimes uthi uThixo phakama uzixele lapho ushota khona uba hayi ndiphilanga ngiyakonda bazalwane ndiyashota kwezindawo ukwakhiwa kanti ngelinye ixesha ngokuphakama kwakho uyakha kanti uyakha. Ilaphi phakathi kwezo zinto zimbini kukho mabe nathi mathiko ndiqale ke mangani kundifunde lapho ma Luka 11 mzala bambu 1 khabambu 1 ndani Luka 11 Luka chapter 11 verse 1 kwathi esendaweni ethile ethandaza akupheza wathi uthile wakubafundi bakhe kuye Nkosi sifundise ukuthanda. Yibambe mzalwane yena ebethandaza yena right yena ngokuthandaza akakathethi into kwaba malunga nento yokuthini yokuthandaza isenguye kaloku onelungelo lokuthini lokuthandaza. Bona ixesha bazalane loba mabathandaza alikathini akafiki kasoba mabathini mabathandaza. Mayibonga nje ukhoma benathi bathi ke ngoku xa bebona iyabetha into bona xa bebona nathi sifundise bafuna ukuthandaza bona madoda wake wathandaza umuntu engekho mzimbeni Afanisa nokaYohana mayibonga mathi yo akathandaza umuntu engekho emzimbeni ukhoma sikelele bathi inkosi nathi sifundise ukuthini ukuthandaza kafunde mangaka kwanjengoko uYohane wabafundisayo abafundi bakhe kwanjengoko uYohana wathini wabafundisayo abakho uthini hey next door yemadoda le nkonzo ayikohoswa le bazalwane ayikotshwa le nkonzo bantwana bathini ayikotshwa le nkonzo yabona le nkonzo Matiwane ayikotshwa uthi uzuhambe nayo kakuhle le nkonzo lena sihamba uhambe ngokwezitepu zayo uzakwazi uhlula amaxesha. Mayibonga bazalwane ayikotshwa bazalwane le nkonzo laa nto ithethwa phaa ngala madoda uziqonde yayithethwa ngamadoda angenathixo ngoba sikhompelisa nabani abafundi bakaYohane ngoba endlini abafundi bakaYohane bangaphandle. Mayibonga mathini ngoba nabo ngexesha uYesu aphile esenyameni yakhe abahamba nabo bafuna ukuthandaza bangaphandle. Kodwa bafuna ukuthandaza ukhoma benathi bazalwane mayibonga Amen. funda manga 2
Uthe ke yena kubo, xa sukuba nithandaza yithini, bawo wethu osemazulwini, malingcwaliswe igama lakho, mabufike ubukumkani Mabufike. Mabufike ubukumkani bakho. Phaya ekhaya sikhulele kathathu kwatata omkhulu. Utata omkhulu hayi indoda mangali enkulu yasewisile. Utata omkhulu bekayithandaza athi bawathi osemazulwini. Silandele thina emva kwakhe. Indlu yonke yakhe ilandele emva kwakhe. Bathi bafike kuwe. Budebo bufika nini kumzalwane? Bufika ngose ndile xhaka lendoda. Kodwa kwakudala ndibukhwaza. Mayibonga bathi. Ukhoma kabe nathi bazalwane. Kwakudala ndibukhwaza. Kwethu ubukumkani bufika nini? Bufika ngoku ubukumkani. Uba mangazalo uyabazi. Usakha umzi. Mandithi usakha umzi lona. Phakama sakho umzi abantu bakubona. Usakha umzi lona. Enkosi bhuti, enkosi msandabule. Usakha umzi. Uba madala. Ubusizala nosakho umzi bengafananga ndalekela. Kukho indawo endiya kuyo. Uba ubusizala silandelana, usakho umzi bengafanelekanga ukuthini andle ngemva. Befamba ukhona abantwana pha noba babini emva kwam. Ewe mzalwane. Kodwa imimangaliso kathi usakho umzi ufuna ukhulela kum pha kulasade madakeni. Ekhule hamba isikolo lo mntana lo kaba umangala. Kanti uThixo ubukumkani bakhe uzabuzisa kum ngomlomo kasakho umzi. Awona ivalelo ndithetha. Wathi ndifunda isikolo. Ibifunda phambi kwami isikolo le ntwana. Ndithi xhakaxhaka le ndoda besebenza. Kodwa uThixo into ayenzayo. Wathi xa efuna uzisa ubukumkani bakhe kum wabuzisa ngalo mntana. Hey. Nakuyise. Wathi umadala njengoba beyibhishophi. Xa uThixo ke ngoku emfake ubukumkanini umadala. Wamfaka ngonyana wakhe. Hayi kunjalo. Yes. Mayibonga thina. Amen. Sengibazana masikapeleni manxa sifunda. Xa sifunda abantu abathi masitapheleni. Uba uthi uba umfino ukwizigaba. Izigaba ke ba umfino masizilandeleni kakuhle ndoda enkulu. Izigaba masilandelwe izigaba ngokathixo. Usikho mabe nathi funda manga. Mabufike ubukumkani bakho, makwenziwe ukuthanda kwakho nasemhlabeni. Uthi yishoni njengokuba amazulwini kusenziwa. Uthi xa bethandaza uthi mabatsho Timothy ba apha emhlabeni semba ebazalwane bayenzana lonto. Mayibonga bathi. Amen. Lento bayenzana. Ngapha umzalwane isandla umzalwane othi bayenza. Sange bayenze, sange baqendeleze, kodwa balinde isigaba sabo uba masifike. Wandula bafika ntoni? Ubukumkani. Baqala ke ngoku. Ukwenza intatho kabani? Kathixo. Uthixo makabe nathi basalwane. Amen. Ngizama ukuthi ke ntanda xa sihlangene ba umfino sihlangene ngantoni? Ngenjongo.